menjadi sesuatu yang asing dan bahkan terkadang sesuatu yang diperangi oleh sebagian manusia. Hal ini karena jauhnya manusia dari petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu telah diberitakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari jauh hari. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh alim Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Badal Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'a fa lil ghuraba." Islam ini bermula dengan keasingan. Dalam keadaan asing. tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di fase Mekah. Maka yang pertama kali mengikuti beliau dari kaum wanita adalah Khadijah. Dari lelaki yang sudah lanjut usianya Abu Bakar. Dari anak muda ada Ali dan beberapa Ketika beliau berdakwah saat itu beliau diganggu, disakiti, diperangi dan sahabat-sahabat beliau peperangan gangguan yang dilakukan oleh kaum musyrikin terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya di fase Mekah adalah sesuatu yang masyhur di dalam pembahasan sejarah di dalam pembahasan sirah yang saya rasa tidak asing lagi bagi setiap kita kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan Sebagaimana Islam ini dimulai dalam keadaan asing maka akan kembali menjadi asing wa sayaudu kama bada dan akan kembali menjadi asing Kapan itu? Para ulama menerangkan tatkala manusia sudah berada di sebuah zaman fitnah yang penuh dengan kerusakan dikarenakan jauhnya mereka dari petunjuk Al-Qur'anul Karim dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dengan pemahaman para sahabat Nabi tabi'in atau tabi'u tabi'in karena Islam di masa Nabi di masa para sahabat para tabi'in dan tabi'u tabi'in tidaklah asing wa sayaudu kama bada ghariban dan akan kembali menjadi asing suatu saat nanti. Asy-Syaikh Al-Albani dalam kaset Asilsilatul Huda wan Nur ketika mensyarah hadis ini beliau menyebutkan bahkan keasingan Islam saat ini lebih dahsyat ketimbang keasingan Islam di fase Mekah saat Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di awal Islam. Kenapa demikian? Alasannya kata beliau karena yang memerangi dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam di fase Mekah saat itu adalah orang-orang kafir secara terang-terangan. Kaum musyrikin secara terang-terangan Tiada satu pun di antara mereka yang memerangi dan mengganggu dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dan dia mengaku muslim. Ya. Sedangkan di masa kita sekarang tidak sedikit orang yang mengaku muslim dialah yang mengganggu, dialah yang memfitnah, dialah yang menolak dan dialah yang membantah mengkalter dakwah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tidak sedikit di antara mereka adalah orang yang ditokohkan orang-orang yang diberikan lakop, panggilan sebutan sebutan yang mulia dalam dunia ilmu. Apakah disebut dengan sebutan profesor, ustaz dan semisal dengannya. Dia pula yang menolak, mengcounter Ayat-ayat dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia pula yang menolak suatu hukum yang sudah jelas dalam Al-Quranul Kerim, yang sudah jelas di dalam Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Atau dia pula yang mengkaburkan suatu hukum yang telah jelas di dalam Al-Quranul Kerim dan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.